martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami, na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami, toddim toddi parbadiyay ma, na mangarajay ate-ate dohot pikiran nami be. Asatakas hutangihok kami, jalatakas suatu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, ima na tersurat di buku 2 Korin bidusada, mamuka sian ayat 15, sahatu ayat 24. 2 Korin bidusada ayat 15 sahatu ayat 24, taja tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Mangasahoni tibuhiado hutahi roma nopotamu, asa 2 hali hamu marlas ni roha. Naing mamolus doau siak kamu lao tu Makedonia, jala dung sian Makedonia mulak tu hamu, asa hamu pataruhonau tu Judea. Marneang ni roha doau tu mahii, manang marguru tu sibuk do tahiki, gaberap dapot diau hata olo, dohot hatadang, alai haposad do debata, aidang jupang dihami hata olo, huhut hatadang. Ai Yesus Kristus anak ni debata nahu barita hot tuhamu, rap dohot si Silwanus dohot si Timoteus, dada gabe olo ibana dohot dang, tung hot do hata olo marhite-hite ibana. Ai manang piga baga-baga ni debata gabe olo do di bagasan ibana, jala marhite-hite ibana do. Amen. Bahen hasangapon ni debata marhite-hite hami. Alai debata do pahotok kami, rap dohot tamu tu bagasan Kristusi, jala dimiahi hami. Laos ibana do sumahapami, jala dilehot do tu bagasar rohanami, patujoloi ima toddi'i. Alai debatado hujo saksi ni toddiku, paboa hamudo hu wolani ubahen sorodo pe au tu Korin. Aidada naing mangarajai haporsiau muna hami, akka pangurupi muna dohami dihalalas ni rohamuna, ai naung ojak dohamu di bagasan haporsiaon. Ima sahana. Huria nahinaholongan ni Tuhata, buasa do ikon pujion ni sada halak, manang sada keluarga, dohot sada punguan debata. Totu bagas do nahinakam ni suku-sukunon. Molo dipuji sada halak debata, nunga adong dihilala na luar biasa pabahenan ni debata di bagasang nguluna. Boy doi ala malua ibana sian parmaraan. Boy do ala lulus ianak konna sian parsikolaan. Boy do ala naik pangkat. Boy do ala malum sian parsahiton. Boy do ala sinur napinahan, gabe naniula dohot lan akana asing dope. Manang hatana asing dohonom ma, pamujion ni sada halak, pamujion ni sada keluarga dohot sada punguat tu debata, ala naung adong panadayon natakas. Ima sude gulmit ni ngoluna marharoroan sia debata sabing. Uria na hinakolongan ni Tuhata, unang masongon ilustrasyon. Tung masay ulido idaw parbuen ni mangga siya duru. Alay dung ni pangan,
mar sabu-sabu do dibagas jala adong do nabusuk. Songoni do nang jolma adong do ni bering sia duru tama do idaun alai dang taboto songo dia do parangena sa sitongna manang sifat aslinya. Lau songoni do panidangion ni hita jolma adong doi songon parbue ni manggai na mangalehon pos ni roha doho pamujion alai dung marsita daape asa marsiboto roha doho pangalaho hape na mangaliluhod do sakapna alai naing masongo sirahita nasai toktong di hari koto jolma di bagasan nguluna songonima dihirim debata tu akan naporseai nasai toktong manirai aka ulaun siganupari di bagasa kata ni tu hatta sai toktong malabok katamuna songon nasiniraan asa boto omuna alus napatut tuganuk jolma boy tajaha di Kolose 4 ayat 6. Huria nahi naholongan ni tu hatta lausi dona taida diturpuk jamita sadarion ima taringot tu pamujion ni si Paulus tu debata na marharoroa doi sian rohana perbagasan dang namar si paula-ula dang namar palesem pamujion nai tidak berpura-pura dang asa dipuji halak ibana manang mangaluli sangap alai ala dipergugui jala dia puli debatado si Paulus mengadupi hapor suhon manang si taononna marhiteido ditogi hoddo akana porsea asa toktong mamuji debata nang pe di bagasak kapor suhon manang si taonon nguluna sida nang pe gudang akana mangabati pardalanata lahu patuluson aka ulaun nauli ulaun nadenggan ulau katigorat dohot ulaun marbarita nauli tudos doi songot tu topik ari minggu pasiahod dung trinitatis na mangodolhon saisau do na pinarbagani Jahoba alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta marhite turpuk jamita ditikyon adong ma tolu nama na taputihi gabe parsiajaran na arga dihita pahotton pos ni rohatta di Tuhani na mangodol tu hita say na sau dosa luhut akan na pinarbaga-baga ni debata na parjolo diodol tu hita unang girgir marungut-ungut boy do taidai sian turpukon ima di ayat 15 sahatu ayat 17 ay namarsakap do Apostel Paulus laho manopot turiai di pardalanan na tu Makedonia jala nunga ditahihian asa urupan ni huriai ibana di pardalanan na tu Jerusalem pardalanan na macay arga situtu alai gabe muba masakapi jala lao soddo suman gabe bocir ni persoalan na masa di hatihan ni turpukon hola sahali na masanga ditopot ibana huriai adorang somulak tu Efesus siani nama ibana torus tu Makedonia jaladang di bolus be Korintus laho tumobok nasida hinorhon ni i gabe tubu ma akka suku-suku doho persoalan terlumobi akka panurirang naso marlomoni roha tu aposteli gabe di ela akka pergagapi mahuriai marroha hosom maradopon apostel Paulus huria nahi naholongan ni Tuhatta nian molo ni rimang-rimangan mapola huroha persoalan molo gabi suddat aposteli manopot turiai songon naung tinahina ay so maldo masa songoni nunga disakapihian alai sudda diulahon ala ni akkana masa ay molo takkas do ditadda nasida aposteli boy manian atusan nasida persudda nai sopola gabi tubu akka pikiran na asing alai memang molo tapamana diturpukon dangapala songoni sederhana ni namasaon jadi alani ima amang inang
gabe masa do parungutunguton di tonga-tonga ni huriai ido ubanna di hati dakon apostel Paulus songon na pinatorangna di ayat 15 sahat tu ayat 10 dikritik nasida maha putusan apostel Paulus na manudati perdalanan na manopot turiai macai paet dihilala huriai pabain ni aposteli au ni bayak koni di situasi ni hurian wai atar songonom mara alamat dok ro pangula ni huria manopot turiai gabela siam marohani huriai laho majakon haroro ni pangulai hape ngamangarade nasida ala ni las ni rohana hape gabe sudah do ro ido ubana kecewa ma huriai hinor honi dungi gabe tubu ma akahata naso sitong manang gabe patubu-tubu hata nama dok naroa tu parhalado na sudah naroi manang di hata Indonesia di dok berspekulasi manasida manang marsura-sura nasida taringot tu pangulai alani ima aka amang inang diodol hot jala di paingot tuhita di turpukon akka hata-hata na tubuh hinorhoni uban narikot ikon patikosota taringot berita na tusi ido uban na di hati dako si Paulus di ayat 15:1-10 dang namar sangaja manang namar tahi ibana manudati ulau nai do manudati haroro nai huria na hinaholongan ni tuhata na padua homma diodol homma musetu hita kana porsea di partikia sinuai asa marsitutu marbarita nauli ubal gado naji namoton apostelisa sitong na sian sura-sura ni rohani huria korin ima pitna nasida taringot tu dirina ai magopona masude barita nauli naung binarita honna naselaon molo so di alusi ibana tikos jaladang di patigor akka berita na sotutu gabe dietong na torok ma anon na sitongani akka na pinadok ni panurirang pargagapi ayang goholan hapitoran ni dirina do na naing di patigor-tigor aposteli datung parduli honon nai dang pola boha jaladang pala lao rohana lao mamitori dirina sendiri alai ala na marhadu muad do tu berita ni Kristus ido ubaina marsitutu apostel Paulus laho patu rehosa songonido nang di tonga-tonga ni parnguluat taon aka amang inang uria na hinaholongan ni tuhata margogo mahita maka tidakon berita nauli na marharoroan sian Kristusi molo tunggudang pe akka parukilon na tabolus di pardalanan ni ngulutta manok tong mahita marsitutu porsea holat tu debata jala hot jongjong di nataha porsea na perpudi ma ima na patuluhon sai tulus do tutu sakap ni debata di ngolu ni akka na porsea ido nani do na di ayat 21-22 ay manang piga baga-baga ni debata gabe olo do di bagasan ibana jala marhite-hite ibana do amen bahin hasa ngapon ni debata marhite-hite ami alai debata do napahotok kami rap do hotamu tu bagasan Kristusi jala dimiahi kami laos ibana do sumahapami jala dilehod do tu bagasan rohanami patujului ima todii na nanaing lapatan dison ima manang dia pe sakap ni rohani debata amet doi disude di bagasan Kristus Yesus alani ikut di bagasak kamuliaon na do ulahonota akka sakap ni debata unang hobar tu sakap ni jolma ta ulahon ulaon pakku basioni unang utangian hita tu hatani halak sian tu suara ni debata manang naposo ni debata unak kita murah-murah dielak kaberita nasotikos di hata nuaing nama dok hoax marhite ayatom ma di patorang apostel Paulus uriai asa unang mamurah-murahu hita paruarhon aka kritik naso haru apala maripola terlumobi ma maradupon aka perbarita na uli amang inang uria na hinaholongan ni tuhata
Tatiok magomos sapor siottai jala manok tong mahita marsitutu maka tidakkon Jesusi jala mamuji ibana saliling dingolutta di portibion. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan de bata Jehovah nang patol hasok katam na badiai tu tonga-tonga nami. Urupi jala pergugoi hami Tuhan patulus soni maka tidak kokodo hot mamujiho tung mananga penahu bolus sami di pardalanan ningulu nami di hasianganon. Marsanga maho Tuhan rudi saliling nililingna. Amen.